Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Эфир информацион рауагъд абон студийы Кокойты Анжела ӕмӕ бакӕсут абон нӕ республикӕйы ӕрцӕугӕ цаутӕм. Президент Гаглойты Аланы барамындӕй Наниты Сослан нысангонд ӕрцыд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, республикӕйӕн ацы къабаз кӕй у ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдӕртӕй сӕ иу ӕмӕ ныфс бавӕрдта, кадрон ивындзинӕдтӕ здӕхт кӕй сты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады системӕйы куыст фӕхуыздӕр кӕнынмӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕджы барамындмӕ гӕсгӕ Наниты Сослан нысангонд ӕрцыд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрӕй. Ӕмбӕлон барамындыл Гаглойты Алан йӕ къух бафыста абон. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабаз у приоритетон фӕдыздӕхӕн, ӕмӕ йӕм ацы фадыджы куысты фӕлтӕрддзинад кӕй ис, уый хынцгӕ ӕмӕ ныфс ис, ног министр йӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕнтыстджынӕй кӕй скъуыддзаг кӕндзӕн, уымӕй, банысан кодта президент. Минздравы куыстай. Кӕдджы рӕдыдтытӕ уыдис мӕлгосадӕймагӕдджыгӕн нӕ рӕдигӕ дӕр нӕ фембӕлд, уӕддӕр хорз фӕд ныууагъта Минздравы. Мӕнӕ фӕнды цӕмӕй фӕстӕмӕ уыцы ныхасмӕ, уыцы хъуыдымӕ рыздӕхӕм. Ӕмӕ Минздравы министрад фӕстӕмӕ дӕхимӕ райсай, ӕмӕ дӕ министрӕй снысан кӕнӕм. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, республикон бирӕпрофилон медицинон центры ӕрӕджы цы кадрон ивындзинӕдтӕ ӕрцыд, уыдон нысан дӕр у ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады фадыджы модернизаци. Проблемӕтӕ уыдис абон дӕр дис. Алцыдӕр сӕ бирӕ цыдӕртӕ мӕ фӕстагмӕ дӕр къухсӕфтыл ссыдис. Зон къухдариуӕггӕнджытӕ сывӕрдтам, нӕ хъус дарӕм, сӕ фарсмӕ лӕууӕм, ӕнӕ ныфсы хуыздӕрырдӕм хъомыл нӕ республикӕйы цӕрджытыл дӕр. Уӕрӕсейы Федераци дарддӕр дӕр ӕххуыс кӕны Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадӕн. Ацы аз майы мӕйы Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы президенты фембӕлды рӕстӕджы цы бадзырд бафыст ӕрцыд, уый фӕлгӕтты Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин йӕ къух бафыста Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинады къабазы медицинон кусӕнгӕрзтӕй сифтонг кӕныны фӕдыл уагӕвӕрдыл. Ацы бонты дзыллон информацион фӕрӕзты мыхуыры рацыд Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады уагӕвӕрд. Мыхуыргонд цы номхыгъд ӕрцыд, уымӕй дарддӕр ма ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ноджыдӕр техникӕмӕ. Фӕнды мӕ стыр бузныг зӕгъын уӕрӕсейаг коллегӕтӕн, республикӕйӕн ӕппынӕдзухӕй ӕххуысы тыххӕй, банысан кодта Гаглойты Алан. Наниты Сослан дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта паддзахады сӕргълӕууӕгӕн ахӕм ныфсы тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, куыстмӕ цӕттӕ кӕй у, уый. Благодарю за доверие, Иван Иванович. Счет один готов выполнять все остальные задачи. Куыст ученику, фӕлӕ иумӕ сӕ хъуыддагмӕ бавналӕм, уымӕ ӕвӕццӕгӕн ӕнтыстытӕ дӕр уымӕджы хорзырдӕм исты фӕива. Кӕронбӕттӕны президент ног министрӕн загъта ӕнтысты ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмы хӕрзиуӕгӕн фӕстиуӕгджын куыст кӕныны фӕндиӕгтӕ. Коцты Зӕринӕ Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Усаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан ӕмӕ фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министры кусӕгон фембӕлды сӕйраг темӕ уыд республикӕйы 35 азы сыххӕсты фӕлгӕтты фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады архайд, афтӕ ма къорд ӕндӕр ахсджиаг фарсты, кӕцытӕ ӕвӕстиатӕй домынц ӕруынаффӕ кӕнын. Президент Гаглойты Алан йӕхимӕ райста фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсары. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны расидыныл 35 азы сыххӕстыл баст министрады ӕддагполитикон архайдыл. Ну, в рамках ваших поручений, Владимир Эдуардович, Министерство прорабатывает все необходимые вопросы, касающиеся внешней политики. К празднованию 35-летия республики мы ожидаем приезд министра иностранных дел Никарагуа. Это такой значимый момент для нашей республики. Как мы знаем, Никарагуа после Российской Федерации вторая признала независимость Южной Осетии в 2008 году, поэтому мы стараемся всячески поддерживать с ними контакт. Министр банысан кодта, зӕгъгӕ, активон куыст цӕуы уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ бастдзинӕдтӕ фидар кӕныны фӕдыл. В рамках межведомственного взаимодействия с российскими коллегами намечена встреча 1 октября с министром иностранных дел Российской Федерации Сергеем Викторовичем Лавровым. Это будет в Сочи. Также там будет присутствовать и мой коллега, абхазский коллега Олег Барсыц. Поэтому это ближайшие наши планы, которые мы постараемся реализовать. Ацы фембӕлд Джиоты Ӕхсары ныхӕстӕм гӕсгӕ ахсджиаг ӕхсӕвы суыдзӕн дывӕрсон ахастытӕ фидардӕр кӕнын ӕмӕ ӕмгуыст кӕнынады актуалон фарсты фӕдыл ӕрдзурыны хъуыддаджы. Министр ма банысан кодта, зӕгъгӕ, фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад хъусдард здахы ӕндӕр ӕддагполитикон фӕдыздӕхӕнтӕм дӕр. В поле зрения держим другие направления, в том числе и грузинское направление, поскольку сейчас 4 октября там намечены муниципальные выборы, и эти моменты мы все анализируем и в поле зрения держим. Ацы куыст дарддӕр дӕр цӕудзӕн, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны цымыдистӕ хъахъхъӕд ӕмӕ размӕгонд цӕуой ӕхсӕнадӕмон тыгъдады. Коцты Зӕринӕ Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Устаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан фембӕлд культурӕйы министр Зӕгъойты Радаимӕ. Министр радзырдта, Санкт-Петербурджы ӕхсӕнадӕмон культурон форумы хайад кӕй райста ӕмӕ республикӕйы расидтыл 35 азы сыххӕсты цытӕн плӕнтты тыххӕй. Бӕстондӕрӕй Коцты Зӕринӕйы репортажы. Культурӕйы министр президентӕн радзырдта республикӕ расидӕны 35 азы сӕххӕсты бӕрӕгбонмӕ ӕхсӕнадӕмон экономикон форуммӕ культурон программӕ куыд цӕттӕ у, уый фӕдыл. Министр банысан кодта, зӕгъгӕ, бӕрӕгбонмӕ ӕппӕт дӕр у цӕттӕ, баззад ма иуӕй чысыл фарста аиуварс кӕнын, цӕмӕй 2 боны фӕстӕ республикӕйы уазджытӕн равдисой хъӕздыг национ культурӕ. 18, 19 и 20 числа у нас очень насыщенная культурная программа. Мы хотим порадовать не только местное население разнообразием культурной программы, но и показать нашим гостям все богатство осетинской национальной культуры. Мадзӕлттӕ райдайдзысты ӕвзонг хуссарирыстойнаг дизайнер Бекъойты Хохо коллекцийы равдыстӕй. Будет и модный показ у нас, такой не совсем стандартный для Южной Осетии. Это показ работ местного дизайнера. Будет и оперная наша дива, наше достояние Вероника Джиоева будет выступать. 8 сентябры театралон фӕзуаты уагъд цӕудзӕн ирон хъазты бӕрӕгбон. Организатором выступает наш молодой известный хореограф Куста Джиоте. То есть почему мы решили провести такой хъазт масштабный, с привлечением не только вот представителей наших хореографических коллективов, но и всех любителей, которые вот любят осетинский танец, и чтобы гости тоже посмотрели, что вот из себя представляет осетинский хъазт вот в исконно традиционном понимании. Да. Мы пригласили также ребят из Северной Осетии, они вместе с нами будут праздновать. Интересным нас обещает быть вот это мероприятие. 19 сентябры та театралон фӕзуаты уыдзӕн паддзахадон тырыса хӕрдмӕ сисыны цытджын церемони. Уый фӕстӕ та театралон номыр флешмобимӕ удӕгас тырыса. Там тоже принимают порядка 150 детей участие, которых мы одели в цвета национального триколора. Очень интересное, зрелищное мероприятие обещает быть. Уыцы бон ма уагъд цӕудзӕн аивӕдты скъолайы бӕстыхай байгом кӕныны церемони дӕр. Арӕзт ӕрцыд Цӕцӕны фыццаг президент, Уӕрӕсейы хъайтар Ахмат Хаджи Кадыровы номыл фонды фӕрӕзтӕй. Торжественно мы откроем нашу школу. Это поистине большое событие для сферы культуры. Это коллектив, который фактически 35 лет не имел собственного угла. И этот вопрос, наконец, решился. Несомненно, еще раз буду благодарить и Рамзана Ахматовича, и вас, Алан Эдуардович, за содействие в решении этого вопроса. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, фыццаг ӕхсӕнадӕмон экономикон форум Хуссар Ирыстон инвестициты горизонттӕ ауадзыны бон дӕр хуымӕтӕджы ӕвзӕрст не рцыд, фӕлӕ республикӕ расидыныл 35 азы сӕххӕсты бонмӕ. Знон зылдыстӕм, Олимпы дӕр уыдыстӕм, бакастыстӕм, удӕйсӕттӕ кӕнынч, площадмӕ дӕр знон бауадыстӕм. Уӕлдай ӕхсызгон чысыл уыди, уырыссаг лӕппутӕ ссыдысты. Ӕмӕ ахӕм зӕрдӕ архайынч, сӕ ныхӕстӕм дӕр сын куы байхъуыстаис. Зыдтам ӕй, Ирыстоны хорз адӕм кӕй сӕ, фӕлӕ дам ахӕм ахаст ис уырыссӕгтӕм ӕмӕ уырысмӕ ӕнӕхъӕнӕй. Хорзырдӕм дам фӕдис стӕм у адӕмыл. Уӕ хъарм ахаст, уым зӕрӕдтӕ дӕр басӕм байдайынч, ӕмӕ бынтон ӕвзонг лӕппутӕ дӕр. Фӕрсын байдайынч, цы домӕ фӕкӕсы. Ӕмбарынч, домӕй махӕн домӕ аразут. Мӕ уый мӕнӕн Шауль журӕг уыдис, уыдӕттӕ мын куы загътой. Асӕрды адӕм дӕр ӕмбарынч, ӕмӕ не взонг сӕрджытӕ дӕр ахсджиаг хъуыддаг кӕй у, нӕмӕнг хъуыддаг кӕй у, мӕ иумиаг хъуыддаг кӕй у, ӕви. Алкӕй дӕр сӕ фӕнды, ӕз дӕр фӕкӕсон, ӕз дӕр хайад исӕг уон, уӕд уый хӕуыр журӕг у бӕрӕгбон иумиагӕй кӕй сӕвы. Мӕ алчидӕр афтӕ кӕй ӕмбары, иумиаг у республикӕйы сӕрджытӕн, ӕви раст хъуыды. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта Уӕрӕсейы Федерацийӕн фыццӕгӕм ӕхсӕнадӕмон экономикон форуммӕ бацӕттӕ кӕныны тыххӕй ӕххуысы ӕмӕ ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны адӕм ӕмӕ къухдариуӕгады стыр аргъ кӕнынц нӕ стратегион ӕмцӕдисон ӕрдыгӕй хъарм ахастытӕн. Сӕрмагондӕй бузныджы ныхӕстӕ загъдӕуыд Цӕцӕны республикӕйы къухдариуӕгадӕн аивӕдты скъола лӕвары тыххӕй. Ну, а то, что касается открытия школы искусств, здесь, наверное, словами мы не сможем выразить благодарности, которую, честно говоря, каждый из нас, наверное, ощущает. 12 сентябры республикӕ расидыны бон театралон фӕзуаты уагъд цӕудзӕн ӕфсӕддон парад. Бӕрӕгбоны кӕронбӕттӕны суыдзӕн концерт театралон фӕзуаты хайад райсдзысты Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕппӕт фӕлтӕрты артисттӕ. Организаторты раз ӕвӕрд ӕрцыд хӕс, цӕмӕй концертон программӕ бацӕттӕгонд ӕрцӕуа ахӕм хуызы, ӕмӕ цымыдисон уа куыд фӕсивӕдӕн, афтӕ хистӕр кары адӕмӕн дӕр. Перед нами стоит задача сделать праздник именно для людей, которые прошли с этой республикой, с нашей республикой все 35 лет ее очень непростого пути. И, конечно же, акцент мы делаем параллельно и на то, чтобы как-то гости, которые приедут и на форум, и на празднование 35-летия республики, уехали с положительными впечатлениями об Южной Осетии, о ее культуре, о ее народе. Изӕр райдайдзӕн Республикӕ Хуссар Ирыстоны гимны зӕлтӕй ӕмӕ райхъуысдзӕн иумиаг хоры ӕххӕстгондӕй. В состав этого сводного хора входят и хор государственного ансамбля «Симт», и хор национальной песни при президенте, и хор нашего музыкального училища имени Феликса Албурова. То есть вот человек 80, да, одномоментно будут стоять на сцене и исполнять наш гимн. Да, то есть это будет момент подъема духа нашего народа. Министр ма радзырдта Санкт-Петербурджы ӕхсӕнадӕмон культурон форумы хатдзӕгты фӕдыл дӕр. Коцты Зӕринӕ, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Абон Знауыры район Тигъуайы хъӕуы фӕстаг хӕрзбон дзырдтой сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг ӕмӕ Ирыстоны ӕдзард хъӕбул Гаглойты Тамазӕн. Уый хъӕбатырӕй фӕмард знаджы нӕмыгӕ сӕрибардзинады сӕрвӕлтау. Фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ йӕм ӕрбацыдысты хицауады минӕвӕрттӕ президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Знауыры районы Тигъуайы хъӕуы абон йӕ ӕнусон бынатмӕ афӕндараст кодтой сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг Гаглойты Тамазы. Иу аз дӕр нӕма рацыд, хӕстмӕ куы ацыд, уымӕй. Тамазы зӕрды уыд ацымӕй улӕфты ӕрцӕуын ӕмӕ бинонты бабӕрӕг кӕнын, фӕлӕ йын нӕ бантыст. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕгӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрбацыдысты республикӕйы къухдариуӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов, йе мгӕрттӕ ӕмӕ хъӕуы цӕрджытӕ. Гаглойты Тамаз райгуырд ӕмӕ схъомыл Знауыры районы. Каст фӕци Знауыры поселочы астӕуккаг скъола. Уый фӕстӕ службӕ кӕнын райдыдта арӕнгӕрон управленийы. Бинонтӕ ӕркодта, уӕджӕбӕх хъӕбул хъомыл кӕнынц мӕнӕ нӕ цуры сты. Хорз бинонтӕ, хорз хӕдзарвӕндаг. Мӕ та зӕрдӕ нӕ фӕлӕууди, мӕхи айста Украинамӕ. Сабыр дуг цӕмӕй ссӕуа, мадӕн мӕ сывӕллӕттӕ цӕмӕй ӕсхӕстмӕ ма кӕсой. Иу аз дӕр дзы нӕ фӕци мӕгуыр. Ноябрь иу аз хъуамӕ сыххӕст уыдаид. Гъӕлмӕ кастис отпуск дам ссӕудзӕн жуары бонмӕ мӕнӕ сабыры жуары бон мӕ ссӕуинаг уыди. Сывӕллӕттӕ мӕ бинонтӕй мӕн нӕ бантысти мӕгуыр. Президент Гаглойты Алан мӕсӕллӕйы ныхӕстӕ загъта зианджын бинонтӕн ӕмӕ хиуӕттӕн ӕмӕ ӕппӕт Ирыстоны адӕмӕн. Ахӕм хъайтартӕ куы амӕлынц, уӕд уый стыр зиан у ӕппӕт нацийӕн дӕр. Мыггагы номӕй иуылдӕр стыр бузныг зӕгъын нӕлгоймагӕй, сылгоймагӕй. Хосырыз бинонты фарсмӕ кӕй ӕрбалӕудзыстут мӕ бон. Кӕстӕртӕн дӕр, бинонтӕн дӕр кӕй лӕггадмӕ кӕй ӕгъдау кӕнут, уый тыххӕй. Алчидӕр ӕй ӕмбары, дугмӕ рӕстӕг ӕнцон нӕу, Томас фыццаг нӕу. Стӕй мӕнӕ мӕ размӕ журӕг куыд загъта, афтӕмӕй. Иунӕгӕй йыл не рцыд фыдбылыз, абон ма Хосырты бинонтыл дӕр ӕртӕ громы хъӕуы. Иу ма сыдысты, иумӕ фӕлӕууыдысты мӕ сӕ удтӕ дӕр иумӕ радтой. Зын вӕййы ӕмбойды ӕвзонг лӕппуы тыххӕй журӕн. Фӕлӕ сорт-сорт уӕй хъаджджындӕр гӕнӕн нал вӕййы ӕмбойды. Фӕстӕмӕ раздахын та уӕлдайдӕр. Бинонтӕ Хуыцау тых радта, кӕстӕртӕ размӕ сӕвӕд, Томас сыбӕстӕм сӕусы бӕсты. Къухсагӕтмӕ сыл ӕрдгесин кӕнӕд. Иухатт дӕр ма иуылдӕр сӕрӕнбонтӕ бирӕ мӕн стыр буц. Марат Кулахметов йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, стыр кад кӕны Тамазы хуызӕн хъайтарты ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинадӕн. Уыдон никуы мӕлынц, сӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ рухс ном лӕвӕрд цӕуынц фӕлтӕрӕй фӕлтӕртӕм. До последней минуты своей жизни он, как настоящий воин, презирал смерть. И он погиб, как он, как действительно настоящий солдат, настоящий бесстрашный солдат. Он презирал врага, он презирал все, что против нас. И этот подвиг достоин подражания. Он должен остаться в нашей памяти. Мы обязаны сохранить память о нем. Такие, как Тамаз, создают историю, потому что погиб он как герой. О Тамазе мы должны говорить за столом, в школе, в семье, вспоминать его. К сожалению, не все он сделал то, что хотел. За этот короткий кусок жизни, который он прошел как настоящий, настоящий мужественный человек. Мы должны гордиться, помнить и уважать. Гаглойты Тамазыл цыд 39 азы. Ӕнӕ фыдӕй баззадысты йӕ дыууӕ фырты. Республикӕ Хуссар Ирыстоны президенты барамындмӕ гӕсгӕ Гаглойты Тамаз йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Громы хъӕу дӕр абон йе нусон бынатмӕ фӕндараст кодтой Хацырты Аланы. Уый дӕр хъӕбатырӕй фӕмард йе фсӕддон хӕс сӕрмагонд хӕстон операцийы ӕххӕст кӕнгӕ. Парламенты минӕвӕрттӕ тыхон структурӕты кусджытӕ, хиуӕттӕ, хӕлӕрттӕ ӕмӕ ӕмзӕххонтӕ ӕрӕмбырд сты хъайтары фӕстаг балцы афӕндараст кӕнынмӕ. Президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ Хацырты Аланӕн йӕ амӕлӕты фӕстӕ лӕвӕрд ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майдан. Абон ма йӕ фӕстаг фӕндагыл фӕндараст кодтой ноджыдӕр иу хӕстоны Цхинвалы районы Громы хъӕуккаг Хацырты Аланӕ. Уый фӕмард Украинӕйы хӕстон операцийы. Фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ йӕм ӕрбацыдысты парламенты депутаттӕ Мӕргъиты Аланы сӕргълӕудӕй, тыхон структурӕты минӕвӕрттӕ, йе мбӕлттӕ, ӕмгӕрттӕ ӕмӕ йӕ хъӕуккӕгтӕ. Банысан ӕрцыд, Алан кӕй уыд хорз адӕймаг, ӕцӕг ӕмбал, уыд цардуарзӕг, фӕлӕ хъыгагӕн знаджы нӕмыг разынд тыхджындӕр. Хацырты лӕппуйӕн баззад дыууӕ хъӕбулы. Нӕлгоймагӕй сылгоймагӕй иу дӕр цӕрӕм бирӕ. Тӕхудиаг алчидӕр йӕ сӕдазыг фӕцӕри. Абон кӕй аз уӕззау у, кӕй аз зын у. Цы Хацырты мыггагӕн, цы Джиоты мыггагӕн, Джиоты сиахс уыди. Нӕ фыддӕр знӕгтӕ кӕй хонӕм, мӕнӕ абон уыдонӕн куыд райдыдтой бырсын стафарӕстӕм азы, дыны тыккӕгӕм ноябры, уӕд алан нымӕ сывӕллон уыди. Фӕлӕ 2 000 азы уыцы хӕсты хабӕрттӕ Алан уже йӕхӕдӕр хӕсты хабӕртты фӕлӕ уыди. Фӕндыдис ӕй бирӕ, тынг ӕй фӕндыдис, мӕнӕ нӕ комбӕстӕн дӕр исты йӕ бон куы бауыдаид саразын. Мӕнӕ уадзыс дӕ мадмӕ дӕ фыды кӕугӕйӕ, дӕ цардӕмбалы, дӕ каисты, дӕ хъӕбулты цӕмӕн сӕвӕрдтай сидзӕры ном. Фӕлӕ тӕрсгӕ ма кӕн, ам цы уӕздан ма дунемӕ цы дедушка ӕмӕ бабушка, уыдон сӕфтӕ нӕ ныууадздзысты. Цӕуы сахар фӕндагыл мӕ уыцы фӕндагӕй фӕстӕмӕ рыздӕхӕн нӕй, фӕцудзи, фӕлӕ фӕстӕмӕ рцӕуӕн нал и. Афӕндаросты дӕ фӕхъуыды саразӕд. Ӕмӕ лӕппутӕ бирӕ сты нӕ фӕндаг фидаудзысты. Украинӕйы хӕстон операцимӕ Хацырты Алан бархионӕй ацыд ацы аз январы мӕйы ӕмӕ дзы кӕд бирӕ рӕстӕг нӕ фӕцис, уӕддӕр йӕхи равдыста хъӕбатыр ӕмӕ ныфсджын хӕстонӕй. Уый хӕсты быдырӕй рахаста бирӕ цӕфты ӕмӕ сӕ фервӕзын кодта, банысан кодта Аланы командир Робинзон Мгебрешвили. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды стыр хатыр ракурын зианджынты бинонтӕй. Мӕ бон кӕй не сси уӕ хъӕбулы бахъахъхъӕнын, ахӕм зӕрдӕбарӕй. Йӕ хӕсты хабарӕй Алан йӕ позывной Гром уыди командир отделения эвакуацийы. Тынг бирӕ лӕппутӕн ныфс радта, сын балӕвар кодта уыцы фадат, цӕмӕй сӕ бинонтыл сӕмбӕлой. Бирӕ лӕппуты рахаста тохы быдырӕй. Ахӕм бынат нӕ уыди, кӕцы бынатмӕ не ссардта фӕндагмӕ, нӕ бахызти сӕфтмӕ. Хъӕбатырӕй йӕхи вдыста алы ран дӕр. Мӕ рухсагад. Хацырты мыггаджы номӕй раныхас кодта ӕмӕ зианмӕ ӕрбацӕуӕг адӕмӕн бузныг загъта Хацырты Мурат. Йӕ хорз нӕ чидӕриддӕр балӕуд, чидӕриддӕр хорз ныхӕстӕ загъта ӕмӕ сын сӕ рыс фӕрӕгдӕр кодта, уыцы адӕм бузныг зӕгъын дзыхы ныхасӕй дӕр, цӕстысыгӕй дӕр, уӕрагӕй дӕр, мӕ алы хабарӕй дӕр. Мӕнӕ бастӕггӕл нӕуӕздон хъайтар лӕппутӕ иу рахызти, йӕ хӕдзарылӕй чи сымбӕлын кодта, йӕ зианы. Мӕ дын ноджыдӕр стыр бузныг, мӕ кӕстӕр ӕфсымӕр. Дӕ номӕй уым цыдӕриддӕр лӕппутӕ иу дӕр сӕрыгас у. Мӕ мӕ ныхас чи зоны дӕлгоммӕ райа, фӕлӕ Аликмӕ Оли амондджын сты, сӕ зианыл кӕй кӕуынц, фӕлӕ мӕгуыр уыцы адӕм сты, сӕ зиӕнттӕн сӕ мард дӕр чи нӕ разындимӕ, сӕфт чи сты, уыцы адӕм. Мӕ уе ппӕтӕн дӕр стыр бузныг зӕгъын. Аланыл цыд 35 азы. Уымӕн йӕ ныхас уыд, ирон лӕг, дам, тыхджын у, худинаджы бӕсты, зӕгъгӕ, мӕлӕт. Республикӕ расидӕныл 35 азы кӕй ӕххӕст кӕны, уый цытӕн паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан банысан кодта хуссарирыстойнаг дзулфыцӕн комбинаты кусджыты лӕггӕдтӕ ӕмӕ дзы схорзӕхджын кодта къорд кусӕджы. Президент банысан кодта куыстуаты нысаниуӕг, уӕлдайдӕр та Гуырдзыстоны ӕфсӕддон агрессийы рӕстӕджы цӕрджыты дзулӕй куы ифтонг кодта, уӕд. Хорзӕхтӕ дӕттыны церемонийы фӕстӕ президент куыстуаты директор Цхуырбаты Вадимимӕ федта кондадон объекттӕ ӕмӕ ныхас кодта кусджытимӕ дӕр. Республикӕ расидӕныл 35 азы сыххӕсты цытӕн паддзахады сӕргълӕууӕг абон майдантӕй схорзӕхджын кодта Цхинвалы дзулфыцӕн комбинаты хуыздӕр кусджыты иу къорды. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ хорз зонгӕ у дзулфыцӕн комбинаты коллективимӕ ӕмӕ зоны, куыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг куыст кӕнынц, уый. Хосы коллективы гыццыл лӕппуйӕ фӕстӕмӕ иуылдӕр зоны, куыд фӕзӕгъӕм, бойдӕнчы рӕстӕг дам сӕмӕдон фарн ӕмӕ хӕссы. Уӕззау рӕстӕг уыди, чон рӕстӕг уыди, уӕддӕр фыдӕбон кодтат. Уӕддӕр лӕггад кодтат нӕ сӕрджытӕн, адӕмӕн. Мӕ иуӕй-иуты гӕнӕн йойрох уа, фӕлӕ нӕ зӕгъын, абоны бон дӕр ӕй тынг арӕх фехъусын, уӕ хорз адӕмӕй рох нӕу. Уӕ лӕггад, уе гъдау адӕмӕй рох нӕу. Ӕмӕ мӕнӕ стыр бӕрӕгбон ӕрбалӕууа нӕ республикӕйы. 35 аз нӕ республикӕйыл хӕст кӕны ссӕдзӕм сентябры. Паддзахадон мадзӕлттӕ ссӕуджысты нӕ адӕмӕн, нӕ республикӕйӕн. Йемӕ иумӕ экономикон форум дӕр уозӕн. Ӕмӕ ацы бӕрӕгбонмӕ ӕз дӕр мӕхицӕн хӕсыл банымадтон, цӕмӕй нӕ журфысӕн комбинаты кусджытимӕ фембӕлон ӕмӕ сын стыр бузныг зӕгъон. Ӕмӕ уӕм хорзӕхтӕ дӕр ӕмбӕлы, уаккаг хорзӕхтӕ дзы ныссарӕн сты, уӕддӕр ныхасы ӕгъдауӕй дӕр ӕмӕ паддзахадон хорзӕхтӕ дӕр сӕр куы кодтам. Ӕмӕ уыдон фыццаджыдӕр стыр бузныг зӕгъын ӕз дӕр мӕхи номӕй дӕр, не мбӕстӕгты номӕй дӕр, абон дӕр, уӕддӕр уӕ фыдӕбон кӕй нӕ уарзут, уым абон дӕр кӕй лӕггад кӕнут Ирыстоны адӕмӕн ӕви тыххӕй. Гаглойты Алан ма бузныджы ныхӕстӕ загъта кусджытӕн 2000 азы августы хӕсты рӕстӕджы цы фидар удыгъӕд ӕмӕ ӕхсар равдыстой, уый тыххӕй. Ӕз хъуыды кӕнын, комбинат куыд куыста ӕмӕ йӕ кусынӕй куыд нӕ ӕрлӕууыд, уый. Уымӕ гӕсгӕ адӕм нӕ баййӕфтой дзулы хъуагдзинад ӕмӕ ацы хъуыддаг у кады аккаг, банысан кодта президент. Шамил Дымок йӕхи йе нӕниздзинад дӕр, йе дасдзинад дӕр рискы вӕра адӕмы тыххӕй, уый гыццыл хъуыддаг нӕу. Гӕрыстӕмӕй 2 000 азы хӕсты рӕстӕджы дӕр ӕмӕ йӕ тӕккӕ фӕстӕдӕр адӕмӕн нырма сӕ састӕй сӕ туг куы мызти, уӕддӕр сӕ ӕнӕкӕрзын нӕ ныууагътат. Алчи дунӕй хъуыды кӕнын ӕрмӕст нӕхсӕвӕсос фӕхастой тыхстадӕн мӕгуыр адӕмыртӕн магазинӕй кӕрзӕн. Нӕ сыкъордӕй ӕрбатымбыл стӕм Ӕвдоны номӕй чидӕриддӕр нӕ заводмӕ, нӕ предприятимӕ гыццылдӕр баст у Ӕвдон иууылдӕр курӕг уӕдӕн алкӕмӕ дӕр сӕ бузныгы ныхӕстӕ фӕхӕццӕ кӕн. Ӕмӕ уын мӕнӕй куыд фӕзырдтой, алкӕмӕн дӕр уӕ йӕ сомы бон, йӕ боны бонӕй хуыздӕр уӕд, хорз бӕрӕгбонтӕ уыл уӕ ӕнӕниздзинады ӕрмӕстдӕр хорздзинӕдты куыд хорз кӕны. Ӕмӕ мах та 100 афтӕ къӕхтыл лӕугӕ фидарӕй куыд уыдӕм, ахӕм арфӕ ракӕнӕд Хуыцау. Уый фӕстӕ уагъд ӕрцыд хорзӕхтӕ дӕттыны церемони. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ хӕлцадон сӕудӕджерады фадыджы йӕ бирӕ лӕггӕдтӕ ӕмӕ бирӕ азты куысты тыххӕй Республикӕ Хуссар Ирыстоны сӕудӕджерады сгуыхт кусӕджы ном лӕвӕрд ӕрцыд куыстуаты директор Цыхуырбаты Вадимӕн. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ ма къорд кусӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты Фыдыбӕстӕйон хӕсты Хуссар Ирыстоны адӕмы уӕлахизыл 15 азы сыххӕсты цытӕн майдантӕй. Буджиева Валерия Георгиевича. За добросовестное исполнение служебных обязанностей наградить медалью Налбандова Гию Николаевича, заведующего цеха. Майдантӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты куыд рауагъдадон цехты кусджытӕ, афтӕ куыстуаты техникон кусджытӕ дӕр. Хорзӕхтӕ дӕттыны церемонийы кӕрон коллективы номӕй Цыхуырбаты Вадим бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн. Стыр бузныг ын, ӕрхъуыды, стыр бузныг ын. Бирӕ хатт мӕнӕ в частном порядке дӕр кӕддӕр неофициальный встречаты дӕр зӕгъын байдам, нӕ хъӕусӕрты хсӕн мӕн бузныг уӕ реакцийӕн, бузныг уӕ поддержкӕйӕн мӕ. Мах та нӕхирдыги зӕгъӕм, нӕ фӕхудинаг кӕнджыстӕм. Уӕлдӕр паддзахадон хорзӕхтӕ лӕвӕрд кӕмӕн ӕрцыд, уыдоны ӕхсӕн ис комбинаты цур дуканийы кусӕг Кокойты Инга дӕр. Уый ӕцӕгӕй дӕр уарзы йӕ куыст ӕмӕ йӕ царды фылдӕр хай снывонд кодта царды сӕйрагдӕр продукт дзул уӕй кӕнынӕн. Бузныг Алан Эдуардовичӕн йӕ ӕрхъуыдыйы тыххӕй, бузныг Вадим Шутаевичӕн. Ӕхсызгон мын у, нӕ куыстӕн мын кӕй саргъ кодта, уый тыххӕй. Кокойты Ингайы зоны горӕты алы цӕрӕг дӕр. Бирӕ азты мидбылхудгӕйӕ лӕггад кӕны фӕлхасгӕнджытӕн дзул ӕмӕ ӕндӕр продукттӕй. Ӕхсызгон мын у, уынгӕмӕ кӕй базонч, фӕлӕ мӕ бирӕ хатт нӕ базонч, къалбок мыл кӕй нӕ вӕййы, тыххӕй. 95 годӕй мӕ кусын хасы предприятие. Мӕ куы рбацыдтӕн, фыццаг куыстон мидӕгӕй цехы дӕр, ӕддейӕ дӕр иуӕй куыстон уӕйгӕнӕгӕй. Стыр райгонд дӕн мӕ куыстӕй. Никуы фӕфӕсмон кодтон, ашы предприятие фӕкуыстон ялазы. Уый фӕстӕ паддзахады сӕргълӕууӕг азылд цехтыл, фыцынцы дзулы ӕртын хуызы, афтӕ ма алыхуызон адджинӕгтӕ дӕр. Цыхуырбаты Вадим банысан кодта, зӕгъгӕ, рауадзгӕ продукцийы уӕрӕх ассортименты иунӕг хуызмӕ дӕр нӕ ӕфтауынц синтетикон ингредиенттӕ. Президент ба бабӕрӕг кодта, ссад кӕм ӕвӕрд вӕййы, уыцы бынат ӕмӕ йӕ гъӕд дӕр. Хай, мӕнӕ Сотекста аю Ставропольский край, прямо на границе Мӕздӕг-Лӕмбосӕн бойда. Комбинаты куыстӕн арӕзт ӕрцыд ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уавӕртӕ нырыккон ифтонгад, гъӕдджын ингредиенттӕй та пайда кӕнын ахъаз кӕны гъӕдджын продукци уадзынӕн. Гобустагондӕ Коцты Аида Гуызыдтаты Сӕрмӕт информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны ӕхсӕнадӕмон экономикон форум ӕввахс рӕстӕджы суыдзӕн ӕрмӕст хъуыддагон фембӕлдтыты нӕ, фӕлӕ ма ирд культурон цауы фӕзуат дӕр. Зындгонд хуссарирыстойнаг дизайнер Бекъойты Хох равдисдзӕн йӕ уӕлӕдарӕсы коллекци. Ахӕм ӕмвӕзадыл равдыст республикӕйы уагъд цӕудзӕн фыццаг хатт. Дизайнер йӕхӕдӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ йӕ коллекци ӕвдыст цӕудзӕн паддзахадон драмон театры сценӕйыл. В рамках первого международного форума в первый молодежный день будет проходить мой показ, где я представлю все свои коллекции, которые я делал за все время своей работы. Будут показаны коллекции, которые показывались в России, в ближнем зарубежье. Но, к сожалению, у меня никогда не бывало возможности показать их здесь, потому что есть сложности в организации именно показа. На показ приедут модели из модельного агентства «Алмаз Модель», с которым мы очень давно сотрудничаем, почти что с первых дней моей работы. И также набирались девушки в городе, которые хотели бы поучаствовать именно в показе. В среднем в показе обычно показывается 20 образов, и поэтому коллекций много, и поэтому будет представлено более 100 образов и из всех коллекций, которые я делал. Хуссарирыстойнаг богал Джиоты Арсений уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй ссис дунейы чемпионаты бронзӕйон призер. Ерыстӕ уагъд цыдысты Хорватийы. Тренер Коцты Тамерланы хъомылгӕнинаг хӕцыд 66 килограммы уӕзы категорийы. Уый фыццаг фембӕлд рамбылдта Пуэрто-Рикойы минӕвары, фӕлӕ стӕй ӕнӕнхъӕлӕджы фӕхӕрд япойнаг богалӕн. Дарддӕр фӕуӕлахиз Украинӕйы минӕварыл. Ӕртыккаг бынат бацахсыны тохы та тыхджындӕр уыд францаг спортсменӕй. Нӕ бӕстӕйӕн уый у стыр ӕнтыст. С такой группой, с такой сеткой я должен был, ну как, хотел очень сильно выйти в финал. Ну, не знаю, допустил какие-то ошибки, раздал чуть баллы с японцем. Вот, а так, вроде в конце уже догонял, потихоньку уже чуть-чуть еще времени не хватило. Есть какие-то еще маленькие ошибки, это, наверное, связано с опытом. Больше надо бороться, опыта набирать. Ӕмӕ ныр та базонгӕ ут, цавӕр боныхъӕд нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы райсомӕй суткӕйы дӕргъы. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕ сӕст. Къуайсайы бонӕй 18 градусы, ӕхсӕвы та 12. Дзауы районы бонӕй уыдзӕн 2 градусы, ӕхсӕвы 13. Знауыры районы бонӕй уыдзӕн 21 градусы, ӕхсӕвы та 14. Ленингоры та бонӕй уыдзӕн 21 градусы, ӕхсӕвы 15. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 22 градусы, ӕхсӕвы 15. Сымах кастыстут информацион рауагъд абон. Мӕ студийы уыд Кокойты Анжела. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй алы бон дӕр хъусат хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.